Idi bawang nasaba-sabaki keluargata, "Ustaz, marepa ni je kubaca itu na de nakkanre." Makkeda Nabitta, "Da' ma yuribuka ila ma la yuribuka, tinggalkan keraguan kamu kepada yang tidak meragukan kamu." Itulah yang namanya ajang. Kami tiasa makkeda saba-sabaki, Pak. Itosi ko to malasa, lettosi tu, Bu, ko to malasa. Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa, isfi anta syafi la syifa'uka. Itu siro ilo doang ite. Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa, isfi anta syafi la syifa'uka. Itu ilo doang ite. Kita doakan ketika melihat orang yang sakit. Pekko toni idi to malasa, itu si idi to malasa, Pak, nappagguruang Nabitta, as'alallahu rabbil arsyil adim, Allahumma yasfik. Bismillah ki bekka pitu, mapeddi-peddi misalkan masemmeng-semmekki, ibaca iyaro bismillahirrahmanirrahim bekka pitu, nappa ibaca as'alallahu rabbil arsyil adim, Allahumma yasfik. Iya nappagguruang Nabitta, Pak. Artinya, engka tu yaseng, Pak, bettuanna massennu-sennureng. Ya, cinrolai apa yang disampaikan oleh Nabi, serekkuammeng iyaro agaga, na yaddi mabbarakka, yaddi to yappagguruakko tauwe. Bapak Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi muayyidis sabirina bi asisin nasri wa muyassiris sakirina li hamidis sukri wa muwaffiqil muhtarimi lil qiyami bi amri, ahmaduhu ala ma an'am, wa aslamu fi ma hakama wa abram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala ta'ala fi kitabil karim, Allah mengingatkan dalam kitabnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan Islam. Wa qala hadis, "Man shama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Purana puada Nabitta ri laleng haddesa'na makkada, nigi-nigi to mappuasa ri uleng Ramalang na karana teppa, maka yaddampengi dosana mappurang laloi. Mudah-mudahan kita masuk dalam golongan ini. Amin. Pertama-tama yang kami ta'zimi, kami muliakan Bapak Imam, para pegawai syara, para pengurus masjid, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik. Yang kami muliakan sahabat kami dari BKP RMI, begitupun yang memandu jalannya acara. Yang kami muliakan Adinda Ustaz Ahmad Hisam. Beliau ini, Pak Ibu, alumni As'adiyah dari Kota Sengkang, imam tarwih di Bunga Losie. Iya, mancaji imam tarwih kasi. Biasa napodang kadang kamana acara Ustaz tolli-ollika. Yang kedua, Ibu, kallolo topa tu. Napala Korangnge 30 juz. Dan beliau ini anak mahada, pabbaca kitta. Iya. Mudah-mudahan punya juga anak seperti alena, jadi dibanggakan oleh Allah. Amin. Yang kami muliakan, terkhusus yang kami banggakan, seluruh keluarga besar almarhum Bab Lahamma. Mudah-mudahan almarhum meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin, ya Allah. Salah satu bentuk syukur kita kepada Allah dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jamaah takziah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko to melo mabbicara yasengnge amatengeng, Pak, Ibu, tungka-tungka makkenyawa itu pasti firasa yasengnge amatengeng. Nasaba magai, Puang Allah Ta'ala sendiri puada ri laleng Korang malebbina, nabaca denre nange anata, makkada, "Kullu nafsin zaiqatul maut," setiap yang bernyawa itu, sininna anu makkenyawai, pasti merasakan yang namanya kematian. Kematian itu biasa menimpa pada keluarga kita, baik itu saudara kita, baik itu anak kita, baik itu orang tua kita. Kenapa demikian? Ternyata ketika kita ditimpa musibah seperti ini, pura memang itu narampe to panrita battuata ri laleng ceramana gurutta Kali Sidenreng, makkeda sitongeng-tongenna je tu Puang Allah Ta'ala na, yakko naujiki, melo mita iyaro atanna makkeda iya atakku kalaujiwi, tattambagi teppa'na atau larinogi teppa'na. Nasaba marommo tu nabaca pangajie, marommo nabaca pattasie, marommo nabaca protokolle, dia jadikan sebagai mukaddimah ayatna denre makkada, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Aga je bettuanna iyaro tu rinabaca pangaji. Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge amatengang, Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge atuwongeng untuk aga? Melo mita makkada niga atanna kaminang makanja amala'na. Iya. Jamaah takziah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang namanya ajal, Pak Ibu, itu tidak ada yang tahu itu kapan kita meninggal. Iya. Iyaro yasengnge ajjala de'na risseng makkada di mana kita meninggal, bagaimana proses kita meninggal, kapan kita meninggal. Iya. Alena sulessuretta iya, tomatoatta iya kasi almarhumah, dia tidak pernah menyangka hari terakhirnya kemarin. De kasi nengka napittua makkada kusalaini keluargaku, kusalaini anakku, kusalaini sumpuloloku, kusalai manenni sahabatku. Itu yasengnge ajjala, Pak Ibu. Makanya beberapa, Pak, bisa dijadikan sebagai hikmah ini, makkada iye tongerro yasengnge amatenga tu rahasiana Puang Allah Ta'ala. Magi kurampe ri laleng onrangnge, kurang lebih 2-3 bulan yang lalu, saya pelepasan jenazah di Kota Pinrang, Pak. Salah satu yang meninggal itu asli orang Pinrang, tinggal di Palu kurang lebih 30 tahun lamanya di sana. Iyaro kasi alena nabalu agaganna, dia ingin pulang ke Pinrang, melo siaddappu-dappungeng siba anakna siba appona, tetapi dalam perjalanan masuk di kota Polman, Pak, mapeddi-peddimi arona, naipatama rumah sakit, 20 menne sanre ko bette, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya. Yang kedua, ada teman kami, Pak. Dia yang mengundang saya maulid pada saat maulid kemarin, alena mollika lo mammaulu, alena penrekengnga kasi iyaro agaga nalengngi panitia. Paginya saya buka Facebook, ternyata cumpai fotona, kecelakaangngi, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya. Banyak-banyak yang saya tempati begini, Pak, makkada deje naseng na to mateppa, Ustaz. Gurutta Syekh Salim Umar, Imam Masjid Agung Al Munawir, maccarame gurutta almarhum Ketua MUI, Doktor Kiai Haji Salam Latarabbi, LCMA, 50% nangnge ceramana gurutta, makkabora-borangangnge yase, ternyata mate toi kasi benena gurutta Salim Umar. Iya. Maka apa yang saya mau sampaikan di tempat ini, makkada iyaro amatengangnge tu tania rupa tauwang matoro yasengnge amatengang. Seandainya ro idi matoro yasengnge amatengang, ya, di manenni makkada paddeppu-deppu manenni sininna anakta wija-wijatta yakko meloki mate. Pada itu to melo elo umrah, misalkan dia mau berangkat tanggal sekian, pasti itu jolo mabbarasanji. Pasti jolo nolli maneng kasi anakna sappisenna, to melo leje jokka lo tanah mapaccingnge. Tapi yang namanya ajal, Pak Ibu, rahasiana Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ketika ajal itu tiba, tidak bisa dimajukan dan tidak bisa diundur. Ainama takunu yudrikumul maut, tega-tega ko monro naseng Puang Allah Ta'ala, walau kuntum fi buruji musayyadah, sekalipun kamu berada pada benteng yang kokoh. Apa hikmah diambil dalam kisah ini? Bahwa iyaro idi nalengngi sunge Puang Allah Ta'ala, pakkasiang memenni iyaro nangnge adisingetta, makkasiang lokko agamana Puang Allah Ta'ala. Tengana iyaro, pertama, papole yasengnge sempajatta. Aja lalo nengka gaga cerobeang yasengnge sempajang, Pak. Napodang anak muda sare'na wenni, aga toje naseng sempajangnge, Ustaz, degaga naseng pajana. Ya, apa tu naseng puasai, Ustaz, nalleppa ramalangnge, selesaini persoalan. Iyaro sakka iye, iye tomi nakennaki sakka, kalau cukup itu zakatnya, nisabnya, iye mi nayaddiki sakka. Haji, Ustaz, iye mana tollo haji bagi orang yang mampu. Tapi yang namanya salat namoje to malasa le suro tokki massempajang. Iya. Netona yasengnge sempajangnge, Pak. Siega-egatta passidekkata, amalang-amalanta di luar daripada salat, na dena to massempajang, maruntung maneng ero nangnge sininna pakkasiwiatta. Iya. Bahkan Nabi mengatakan, "Innas sholata miftahul jannah." Majeppuna itu sempajangnge, Pak, paggoncinna tunnangnge suruga, nasa Nabitta. Pekko carana meloki tama suruga, yakko de'gaga iyaro onnangnge goncinna melo itama. Na iyana kejadian, Pak, pole ko mattaksiah ko Serangnge. Ada acara di Pinrang dihadiri kurang lebih sembilan negara, acara kebudayaan. Nalloi manontong amma'na, Pak, ibu e, akko lapangangnge Laspar, Lasinrang Pinrang. Sijangngi, Pak, monro korna pole na mattaksiah, melo na tama bola de'gaga goncinna oto. Goncinna bolae. Mattajeng leso ka ko yolo bolae naturung pali kusajja, Pak, Ibu. Makkadaka akko ka lagi bolae je na de kasi kutama na de'gaga goncinna, maga na matu assari monri ko to melo tama suruga de'gaga ro goncinna. Ibu, Ibu, itu cakkeru, alewaseng ni kapa. Koni ronnange aja nangka tacoroba sempajang. Kadai tanaika sipekkoni pale ero ustaz e, to magala e mappabuka ko masigi cantik manis jalangkote na de nassempajang. Makkadaka tama jalangkote na suruga alena de natama. Jadi saya mohon maaf, inna salata miftahul jannah, majeppuna iyaro onnangnge sempajang paggoncinna suruga. Apalagi eko sempajang na masalah, Pak. Saya mohon maaf, Pak, di. Terkadang tongka bicara makkada, makanja pije sipa e nappa to massempajang. Ini persepsi yang sangat salah, Pak. 1000 persen salah ero makkada makanja pi sipa e nappa to massempajang. Iyaro onnangnge ko to massempajang, Pak, ikko ipegoi sempajangnge, meloki pego sidi aga-aga, pasti engka iyaro onnangnge malaika e mampiki. Tapi yakko to de'gaga sempajang, Pak, na iye sempajangnge de napatattongi, yakin dan percaya, Pak, itu kita akan meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Maka Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi ini masuk di bulan Ramadan, hidupkan, hidupkan di malam-malam tarri, Pak Ibu. Meloki male arua rakanna jaji mato. Meloki mala 20 rakanna lebbi pakanja'na. Magai, ternyata pale ero sempajang tarawewe, ba'diyae, qabliyae, sempajang sunnata, Pak Ibu, iye manenna ro matu tapping ero sempajatta sebbo-sebbo e purae tatatta sempajatta. Misal, umur kita 50 tahun. 30 taung nappaki mainga na massempajang, umur 15 tahun balik, apakah terhitung itu tadi yang 15 tahun, Ustaz? Mancaji inre ginnang ero 15 taung wettutta malolo na de to massempajang? Ulama mengatakan, Pak Ibu, itu menjadi hutang. Lalu bagaimana untuk menutupi itu? Ya manenna ro matu sempajang-sempajang sunnata, sempajang taraweta, sempajang ba'diyata, sempajang qabliyata, ya manenna ro matu sampo iro sempajangnge pura tatattang. Maka saya mohon maaf, beruntunglah kita diberikan kesehatan oleh Allah. Engkaki ratti uleng Ramalang, Pak Ibu, ipapolei passuroanna Puang Allah Ta'ala, karena ada saudara-saudara kita tidak masuk bulan Ramadan, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Amo pakalladda idi umma sellengnge iratte yasengnge uleng Ramalang. Mudah-mudahan tahun depan kita mendapat bulan Ramadan lagi. Amin. Allahumma ballighna Ramadan. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, momposi dipakkutana makkeda, iya alena almarhum makkoke Ustaz e, di manakah dia berada sekarang? Kalau kita merujuk kitabnya Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, itu judul kitabnya itu, Pak, Ar-Ruh, yang ditulis oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Ketika dia dicabut nyawanya, ada tiga malaikat yang mendatangi itu kalau mau dicabut nyawanya orang yang meninggal. Iya. Yang pertama yang dikatakan malaikat Israil, yang dikatakan malaikat maut. Yang kedua, ada dua malaikat yang mendampingi yang dikatakan malaikat rahmat. Aga tugasna iyaro? Wettunna matu legettang iyaro ri tujunna watakkaleta, maka alena matu pakekangki kain kafan roh kita. Jadi kanja'na tu Puang Allah Ta'ala, Pak, tasangngang mani mallojo-lojo ki ero rohta, tidak. Allah itu memuliakan hambanya, jangankan kita di dunia dikafani, begitupun kita meninggal, roh kita tetap dibalungi dengan kain kafan. Itu kanja'na Puang Allah Ta'ala. Jangankan koki lino nasampo sirita, begitupun Allah menutup aib kita ketika kita meninggal. Lalu malaikat maut mencabut nyawanya. Fajalasu, sejauh dia memandang, magi ero, Pak, to matewe, rata-rata cenga pakkitanna ko matewi. Ternyata kata Nabi, sejauh dia memandang, dia melihat rohnya itu keluar dari tubuhnya. Jadi nitai metto itu matu pakko mateki, naccengai pakkitae makkue, ternyata pale kita melihat roh kita keluar dari tubuh kita. Itu kata Nabi. Makanya beberapa yang diajarkan oleh para gurutta, ibaca iyaro Pak Ibu, ko mitaki tau mate yolota, ibaca makkeda bismillahi ala millati, ala sunnati Rasulullah, nappa le pasirapakeng matanna. Ina pagguru to panritata. Itu sebanyak tiga kali. Iya. Yang kedua, yakko de tabaca iyaro, tabaca bawanni makkeda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Poleki ko Puang Allah Ta'ala, nallisuki lokko Puang Allah Ta'ala. Lalu yang kedua, ketika ada orang yang mau meninggal, Pak Ibu, namasessa-sessa ko tue, ibacangengngi surah Ar-Ra'du itu ri yawana ajena. Siapa tahu engka bali bolata ko ti pamadangnge, kalangkabuki makkeda niga yolli, idi bawanna bacangengngi surah Ar-Ra'du. Mateppe'pi, mateppe'pi. Dibacakan di bawah kakinya, lalu yang kedua dibacakan surah Yasin. Kata Nabi, "Iqra'u mautakum Yasin." Bacakan surah Yasin orang yang mau meninggal. Jadi tasangamani makkeda to matewe mi bawa le bacangan surah Yasin, tidak. Ternyata orang yang sakit itu, ternyata orang yang mau meninggal itu disunnahkan dibacakan surah Yasin, kata Nabi. Iya. Lalu yang ketiga, apa kata Nabi? "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Ajarilah, pagguru iyaro nangnge to melo mate mengucapkan la ilaha illallah. Apa artinya? De'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Lalu yang keempat, dibisikkan telinga kanannya, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Rabbmu dengan hati yang puas. Masuklah ke dalam golongan hambaku dan masuklah ke dalam surgaku. Itu bacangangngi, Pak Ibu. Alhamdulillah, saya sudah amalkan ini, Pak. Ketika balik takziah di Sekkang Mas, talipongi ka, "Ustaz, loki jolo nasa celle-cellengi kasi amureku maladde, Ustaz." Sulessurenna matoakku. Satu bulan katanya masuk di rumah sakit, dia mengatakan, "Taroka nasa mate kokko mo bolaku." Jaji ero nasa bajanna Ustaz, engkani dottoro nappa palisu. Setelah itu, kami mengharapkan Ustaz, engka mana ya dingasengngi saba-sabaki. Iya napa gurutta, waktu kami belajar di As'adiyah, ibacangngi ronnangnge sesuai yang diajarkan. Pada saat jam 12 malam, Pak Ibu, izin saya pamit. Ketika jam 4 subuh, engka taliponna, "Ustaz, lisuni ri pammasena Puang Allah Ta'ala emmakku kasi. Saya mengharapkan pelepasan jenazah, iya matta selena, Pak." Cuman kami pamele-mele ka, Pak Ibu, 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 boleh ku matta siang ketutup talipongi ka kuro. Naseng, "Ustaz, idi ga naseng saba-sabaki alena almarhumah." Kada ka mage naseng katoje naseng atau matokku sitonni malasa di pana mate. Jadi saya mohon maaf, dena yaddiki makkuaro. Idi bawang nasaba-sabaki keluargata, "Ustaz, marepa ni je ku baca itu na dena kanre." Makkeda Nabitta, "Da' ma yuribuka ila ma la yuribuka, tinggalkan keraguan kamu kepada yang tidak meragukan kamu." Itulah yang namanya ajar. Kami tiasa makkeda saba-sabaki, Pak. Etosi ko to malasa, lettosi tu, Bu, ko to malasa. "Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa, isfi anta syafi la syifa'uka." Itu siro yello doang itu. "Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa, isfi anta syafi la syifa'uka." Itu yello doang itu. Kita doakan ketika melihat orang yang sakit. Pekko toni idi to malasai? Itu si idi to malasai, Pak, nappagguruang Nabitta, "As'alallahu rabbil arsyil adim, Allahumma yasfik." Bismillah ki bekka pitu, mapeddi-peddi misalkan masemmeng-semmekki, ibaca iyaro bismillahirrahmanirrahim bekka pitu, nappa ibaca as'alallahu rabbil arsyil adim, Allahumma yasfik. Iya nappagguruang Nabitta, Pak. Artinya, engka tu yaseng, Pak, bettuanna massennu-sennureng. Ya, cinrolai apa yang disampaikan oleh Nabi, serekkoammeng iyaro agaga, nayaddi mabbarakka, yaddi to yappaggurakko tauwe. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu apa nabuka tu, Pak Bari? Itu apa di? Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, alena almarhum kasi, rampe terru decenna iya naseng Nabitta. Ketika kita mendatangi rumahnya orang yang meninggal, Pak, uzkur mahazina mautaku, rampe terru decenna itu to matewe. Ketika kita menceritakan kebaikan orang yang meninggal, apa kata Nabi? Ya, dampengi dosana itu ko Puang Allah Ta'ala, maddunu-dunu dosana itu to matewe, Pak. Tau liwa tu kanja'na kasi alena almarhum, ya, jar Muhammad. Tau kanja tu kasi alena, yako irampe decenna, Pak, maddunu-dunu itu dosana to matewe. Makanya marommo iya kurampe makkada. Kemarin saya ketemu beberapa pejabat, nah, itu jabatangnge je tu isalai. Itu warang-parangnge isalai. Aja ke je nangka namatampo mabbicara lo padatta rupa tau. Aja ke nangka namakossara padatta rupa tau. Boleh jadi orang yang dihina itu alena mato matu millau doangaki ko mateki. Betul? Boleh jadi orang yang dihina itu alena mato tu matu massempajangiki ko masigie pau. Boleh jadi orang yang dihina itu alena kasi muleki nappa nabawaki loki purue. Nakia iyaro nange ki buruta, pura sinnang ero nillau doangaki si. Addampengi kasi dosana. Boleh jadi dia yang paling masyhur doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja ki nangka namatampo mabbicara, orang yang dibangga-banggakan, Pak, malasaki de'gaga lo celle-cellengiki. Mateki de'gaga rafa-rafa ke bolata. Orang yang dihina itu, dialah yang datang di hari takziah, acara takziah, datang untuk mendoakan kita. Kita hidup di dunia ini, Pak, cinampa laddami tu. Monroki ko lino ri lebo'na tanae cinampa laddami. A'maru ummati ma baina sittina wa sab'ina. Iyaro umuru'na ummakku naseng Nabitta akkomi 60-na 70. Kalaupun ada lebih itu kata Nabi, itu tidak seberapa kata Nabi. Makanya saya mohon maaf ketika ada orang yang meninggal itu, laiyuleni, laibawani lo masigie, harapan orang yang meninggal itu sangat diharapkan itu ya sampajangi, Pak. Sininna wija-wijanna, appona, anakna, sumpulolona, ajana jolo lerannuangi bali bolae. Ajana jolo lerannuangi tau lengnge. Idi nannangnge keluargana macawe'e, keluargana diharapkan salati keluarga kita kalau kita meninggal. Magai, Pak, terkadang wita taparajang addampeng, mega wita pangantara'na, bekka lalo je marommo watattanae. Ko melloloki buru'e, namasseng lalengnge itu agaga, tapi ketika sampai di masjid, engka maneng mi mappaddapo saliweng. Engka maneng mi mappelo saliweng. Padahal harapan orang yang meninggal itu, Pak, sangat mengharapkan itu disolati di masjid atau disolati ketika dia meninggal. Apa kata Nabi? "Ma min muslimin rajulun fayaqumu ala janazati arba'una lam yusyrik billah." Nigi-nigi tau mate naseng Nabitta na 40 mato massempajangi ri laleng masigi paoe, salama yennangnge to 40 detto nengka napaddoi Puang Allah Ta'ala, tidak musyrik di hadapan Allah, tidak pernah menyekutukan Allah, begitupun yang meninggal kata Nabi, detto gaga nengka nonre millau sangadinna Puang Allah Ta'ala, maka semua dosanya itu orang tua kita, keluarga kita meninggal, yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala, hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala. Tetapi hablum minan nasnya de nacampuruki Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Natu nakkeda gurutta, bennengnge yeddikki madosa ko Puang Allah Ta'ala, labbi moi koki Puang Allah Ta'ala madosa nekko padatta rupa tau, bica yeddingngi. Magai? Ko Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, namo pada egana busana tasi'e naddampengi totu dosata. Tapi ko padatta rupa tau de namelo maddampengiki, de nacampuruki Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu yang ketiga, orang yang meninggal itu, Pak Ibu, khususnya keluarganya ini melaksanakan yang namanya acara takziah. Dari kata azza yu'azzi, menghibur orang yang ditinggalkan. To sukkuru kasi alena, wija-wijanna, pegau yasengnge at-takziah mappanre ri bolana. Magai, saba iye sitongeng-tongenna, Pak Ibu, sininna agaga napassedai anakna, wija-wijanna, keluargana, maka mengalir pahalanya kepada orang yang meninggal, kepada orang tuanya. Apakah ada dalilnya, Ustaz? Ada dalilnya. Tudang-tudangngi Nabitta itanai siddi sahabat, "Iza matat ummi, ibu saya sudah meninggal, afalaha ajra inda tasaddaq." Yako wassidekkangengngi tomatoakku, wassidekkangengngi tomatoakku, namateni ye ibu saya, apakah sampai pahalanya, wahai kekasih Allah? Yennangnge pakkutanana sahabat. Aga naseng Nabitta, qala na'am, Nabi membolehkan. Maka sampai pahalanya. Mattampuki, Pak Ibu, massidekkaki ko masigi'e, Mappabukaki ko masigi'e, niat pahalanya kepada orang tua kita, maka jauh sampai pahalanya kepada orang tua kita. Makanya, apalagi di bulan Ramadan iya, Pak. Silengettu ilalenna uleng Ramalangnge, to mappanre, to massidekka, ne saliwenna uleng Ramalangnge, Pak Ibu. Magai, yekko uleng Ramalangnge, napalliccu-liccungi Puang Allah Ta'ala itu passidekkata, appalatta, amalan kita ketika kita menghidupkan di bulan Ramadan. Ustaz, pekkoni pale kasidi bangsanata, kasi to degaga maka? Meloki mappabuka na degaga doi, tollo tona bali-balingi te, Pak Ibu, mappalenna ko masigi. Ya. Ibu, ibalingi te ko mala baki mappalennaki, ternyata juga mendapat pahala. Iya. Ustaz, de ja ulle mappabuka, de tollo ulle balingi tau. Lo tona habuka ilalang masigi. Iya. Saba alebbirenna itu, Pak, ko to buka siaddeppu-deppungeng, pertama, menyambung silaturahim. Iya, jangan gengsi, Pak, makkada gammani, ah, lo si masigi matu makkada de kapang nannasu benena. Ah, tidak. Kelebihan kita berbuka puasa siaddeppu-deppungekki mabbali bola. Menyambung silaturahim, artinya mencairkan suasana yang tegang, na yaddi kasi ero cairi, na yaddi kasi napaturu barakka Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, iyatu ko manre siaddeppu-deppungeng te, Pak, mabbarakka itu agaga. Karena engka biasa kitta lo baca, makkutana siddi sahabat, "E surona Puang Allah Ta'ala, magi ero ya naseng ko bukaka, de ja nengka iyaro nakke nadding, de nengka ko messo, ko manreka. Seolah-olah ero naiti manreka, manreka, de ja gaga nyameng." Makkeda Nabitta, "Mabbismillah ko manre." Makkeda sinnangnge sahabat, "Mabbismillah mukka je manre." Makkeda Nabitta, "Anre siaddeppu-deppungekko, anre sipulukko." Dan ternyata itu berkah, Pak. Makanya saudara kita itu dari jamaah tabligh, tabe, marommo tu manre mabbaki, manre ara. Ternyata, Pak, ada keberkahan di situ. Cuma idi mi biasa, de na tomo biasa, biasa maciddiki, manre mabbaki tau. Anunna jamaah tabligh. Tapi itu bagus. Itu bagus karena ada keberkahan. Iya. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pesan saya kepada anak-anaknya, jangan hanya mengingat orang tua di saat-saat takziah. Aja na yemi naingerrangi tomatoatta ko hari ke-7, hari ke-40, hari ke-100. Setiap lepas sholat, takiringangi surah Al-Fatihah, surah Al-Ikhlas tomatoatta kasi. Karena kenapa? Harapan orang yang meninggal sekarang, Ibu, bennengnge kasi tangkalinga yero nangnge adanna lapotto mate, naseng Puang Allah Ta'ala, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa." Bennengnge kasi tapalisuka cinampa, meloka lisu massidekka, wa akun minas salihin, melona pakanjaki ampe-ampeku. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi ini anak-anak, Pak Ibu, abala memang paje ko de naingerrangi tomatoe. Aseraki uleng 10 essona natampu, niga je nangaddangeng ero ko tana idi. Niga dare iyaro majjampola ri watakkaleta, wettutta massuri bua-buana indo'ta, ko tania darana tomatoatta. Menetes kedua air matanya ketika dia melahirkan kita. Namun sayang seribu sayang anak-anak makkukue, Pak, maderriwi toko mattuju-tuju ni jamanna, sogi-sogi cedde ni, marommo ni nallupai tomatoanna. Saya mohon maaf, Pak Ibu. Aga naseng gurutta Kiai Haji Abdul Malik ri lalenna ceramana gurutta, narampe tomatoe makkada, nigi-nigi tau natturi mingngerrangi tomatoanna, maka laingngerrang toto matu ko anakna. Na nigi-nigi to corobeangngi tomatoanna, de nengka nassidekka-sidekkangengngi tomatoanna, mate tomatoanna de nengka najampangi. Ripakkototo matu kitu anakna itu te, Pak Ibu. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam satu kisah ini, ada kisah ini, Pak, pengantin baru. Tellumpuleng purana mabbene lo massewa bola. 3 bulan, Pak, di sana dia merantau di kampungnya orang. Lai marengkalinga ceramah subuh ko masigi, lo massempajang subuh nengka paccarama. Magi mana nabattu iyaro nangnge atinna, masseladde nyawana, ningngerrangi tomatoanna. Kebetulan bapaknya sudah meninggal, sisa ibunya di rumah. Iya nanae botting parue de nulle perrangi kasi. Nala tase'na nappa lo celle-cellengi tomatoanna. Ketika sampai di sana, Pak, natimpawi tange'e, de'gaga kasi indo'na. Tama ri laleng dapurengnge, natimpawi loboe, pattongko nanrewe, de'gaga kasi pakkanreang. Lerang-lerang matanna yennangnge kasi botting parui. Abusungeng paiya agaga. Manreka sibawa kasi beneku, bukaka sibawa kasi beneku. Ternyata kasi engka tomatoakku kue arakkongangngi. Iyana anak-anak mabusung loppo. Maka apa yang terjadi pada saat itu, Pak? Tiba-tiba indo'na cumpa ri tujunna bolanganna suangnge, ri tujunna dapurengnge. Sampai ibunya, engka kasi indo'na makkatenni aga jero, kaju perapa. Inaro kaju perapa e, Pak, melo nanre taneng-tanenna kasi imonri, nala imonri melo nanasu. Onro rejjinna kasina. Maka bertanyalah ini tadi pengantin baru, "Nak, Ibu, aga melo tanre?" Kanja'na kasi lapong indo, nissengngi botting paru ana'na, nasubbu arajjinganna, de'pa gaga jamanna makketta kasi ana'na. Napodangngi ana'na, "Nak, purana naseng manre, Nak, aja' na naseng mumarippa." Aga ennangnge iya pappebalinna e. Lapong indo'e, aja' na naseng mumarippa. Naperre kasi lupuna, de' namelo mappitangngi rajinganna ko ana'na. Itulah orang tua, Pak. Jadi orang tua itu mampu menghidupkan 10 anak, tapi anak belum tentu mampu menghidupkan kedua orang tuanya. Betul atau tidak, Pak, Ibu? Makkeda kasi nangnge iya ana'na e, "Indo, sibawa matu buka. Engka dina 22 sebbu, Pak. 20 sebbu lo malliangngi sate indo'na." Saba' napoji manre sate indo'na, natimpuwi indo'na, ningngerrangngi wettunna biccu maddenge-denge ri tujunna pali-palinna indo'na, le timpu mangnganga-nganga kasi. Isanna pura timpu, sesana 2 sebbu, Pak, naparikantong. Aga bang napau lapong indo, "Nak, tennapodo manaha nalekko dalle Puang Allah Ta'ala tanri sa'sa'na. Semoga Allah memberikan rezeki dari arah yang tak disangka-sangka." Purana nangnge buka, mallala lisu lo bolana. Addampengi kasi dosana indo'ku, addampengi dosana indo'ku. Dalam perjalanan, Pak, engka tomatoa makkatenni pali-palinna ero anak muda. Pattekka samana lo siwali meloka lisu. Kadina 2 sebbu, Pak, nassidekkangeng sisengngi ka 22 nangnge sebbu, nassidekkang sisengngi mallala lisu lo bolana kasi naturung pali pusajja. 50 meter dari dekat rumahnya, tiba-tiba mana engka to sogi leppang pangoto. Ye anak muda, engka naseng passidekka melo kuwalekko, kuniakengngi untuk almarhumah indokku. Makkeda nangnge, "E anak muda, pekko carana iya tale na deto massiji, na deto sisseng?" Alani naseng di, "Saya niatkan untuk orang tua saya, karena kemarin malam itu saya bermimpi bertemu dengan ibu saya. Ibu saya membutuhkan doa dan sedekahnya." Maka pada hari itu, Pak, iyanaro nangnge perilodoanna indo'na, passabari nangnge nangka to sogi leppang. Lettui bolana, Pak, nasappiang nangnge wajajunna, jake'na, nukka yang palo'na, totalnya 22 juta. 10 tahun yang lalu ini kejadian, Pak. 20 sebbu nasidekkangengngi lokko indo'na, 2 sebbu nasidekkangengngi ko tau laingnge, siaga totalna? Nawalai Puang Allah Ta'ala 22 juta. Apa pesan saya di tempat ini? Ketika hidup orang tua, sering-sering datangi rumahnya orang tua. Loki kasi celle-cellengi bolana tomatoae. Saya mohon maaf. Loki celle-cellengi ibu, timpa-timpai kulkasna. Cuma taggiling mi wita, Pak. Marommo mi wita ko idi lo bolana tomatoae, tomatoa mi wita malekki agaga. Betul atau tidak, Pak? Alo ko panasa kaluku kaniki otti. Romo lalo je nalo werra naga tomatoanna. Na idi mi di malengi agaga tomatoa. Saya mohon maaf, Pak, Ibu. Tomatoa itu, Pak, Ibu, narakkaka tigerro'na, yang penting manre wi anak. Karena ekonomi dulu dengan sekarang itu sangat jauh beda. Tollopa riolo mabbingkung, Pak, nappa engka yaddianre. Kan itu tomatoae, Pak, pole darae, saya masih ingat orang-orang tua dulu. Nagoraini benena makkeda, "Mana, pura manenni ga naseng manre anakmu, ko banrenna bunge?" Purani naseng, "Deng, idi mani naseng itajeng ri tujunna bolanganna sore." Nagetteng limanna lakkenna. Nakerri-kerri ero dekke-dekke nanre kasi. Aja'na naseng nato massu saliweng, messega masi nyawana anakmu. Aja'na to massu saliweng. Itulah orang tua, Pak. Yang kedua, ada namanya dilema etis, Ibu. Biasa saya sampaikan dalam ceramah saya, antara anak dan ibu harus meninggal. Umur 25 tahun, kejadian di Kalumpang, duangngesso melo nattama Ramalang, itanai lakkainna niga nanaseng le passalama koe, makkeda kasi iyennangnge lapong indoe, passalama anakku, taro naya lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kapan pernah kita mampu mengucapkan hal seperti ini, Pak? Kapan pernah kita mampu mengalukan hal seperti ini? Yemo marommo makossaraki mabbicara. Yemo marommo sissoro-soro makkada iko napiarai. Nasaba dena gaga mana ya dilebagi. Wattunna engka mana, Pak, nassilagai meno tomatoanna. Wattunna dena gaga mana, sissoro-soro makkada iko napiarai. Magi kurampe ri laleng onrangnge, Pak, Ibu, viral kemarin yang di Facebook, dua perempuan yang sudah berkeluarga napatama tomatoanna ri panti jompo. Manengka kasi patama koro, maciddikki gakko tomatoatta. Orang tua dulu itu, Pak. Pasti tapirasa maneng. Jambakki ke yolona tomatoanna manre ko sideppeta, nasalai itu anrena nappa lo bissaiki. Saya mohon maaf, Pak, Ibu. Makanya Allah mengatakan di dalam firman-Nya, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Makkeda Puang Allah Ta'ala, aja lalo gaga musompa sangadinna iya. Kalaloko mappedeceng ri dua pajajammu. Ekko deni gaga tomatoe, Pak. Wajajunna tu kasi ko mole ko deni gaga, loki timpa-timpai. Wajajunna lamarinna pura napake. Ekko deni gaga tomatoe, onrang tinrona tu ko mole ko to moddani biasa nonroi. Loki sapu-sapu kasi onrang tinrona. Ekko deni gaga tomatoe, tempat sujudnya di atas rumah, mampu mengobati rindu kita kepada orang tua kita. Sebab sujud terakhirnya itu siapa yang didoakan? Magi namattuju jama-jamatta makkue, tania karesomu, tania pakkullemu. Niga iyaro? Engka tomatoammu malo wae jenne, jampa pilina moto massempajang tengnga benni, na yedding mattuju jama-jamamu. Maka Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin itu yang sempat saya sampaikan. Meloni buka, tentu meloki massanru. Jadi, ada tiga hal yang saya mau sampaikan di tempat ini. Kamana kasi atas salana almarhum La Muhammad, ya. La Muhammad, tappasale kasi werekkadanna, tappasale pangkokanna mabbali bola. Saya mewakili keluarga besar almarhum memohon maaf yang sedalam-dalamnya. Yang kedua, engka mane inrenna nalupeng pajai, sampaikan kepada ahli warisnya, sampaikan kepada anaknya. Surah An-Nisa ayat 11, "Min ba'di wasiyatin yusi biha au dain," dua yang harus ditunaikan ketika orang meninggal, tunaikan wasiatnya dan tunaikan hutangnya. Yang ketiga, kepada anak-anaknya, sabbaraki, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, tomatoatta, keluargata, sangka baik kepada Allah, jangan pernah sangka buruk kepada Allah. Yakin dan percaya, kalau mau melihat bahagia orang tuata di alam barzah, bahagialah juga anak-anaknya. Biasa tu engka waramparang nasalai tomatoe, aja laloki nengka sipekka-pekka. Harta masih bisa dicari, tapi yang namanya saudara tidak ada yang dikatakan mantan saudara. Demikian yang sempat saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahi musta'an wa alaihi tuklan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.